Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi n umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi i wakken ad nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi. Anṣuf yes-k Ɛebdennur. Anṣuf a gma Yidir, anṣuf fell-awen merra, leḥbab i aɣ-d-isellen, i aɣ-d-ittwalin daɣen. Nessaram ad nesɛeddi lwaḥid taswiɛt lɛali, mi ara netbeɛ awal n Sidi Ṛebbi i nesɛa d tafat. I wass-agi, d acu i ad nemmeslay ass-agi? Ass-agi mazal-aɣ dayem d uxdim n Sidi Ṛebbi i Yusef. Ass-agi daɣen yiwet n ttebcira d tameqqrant mi ara nwali asaru-agi, am akka i d-nenna, mi ara nwali asaru. Amin. Akka i ay atmaten, atan teẓram d acu i ken-yettraǧun. Ad ken-neɛreḍ kan i wakken ad tmuqlem asaru-agi yid-neɣ. Xaṭer ayen ad nwali deg usaru-agi, ayen ma d-teslem mbeɛd taggara n usaru-agi, mbeɛd nuɣal ar ɣur-wen, d ayen yessefraḥen aṭas. Ad nwali lecɣal n Sidi Ṛebbi acḥal fazen, ɛzizit. Ihi, ad nuɣal ɣur-wen mbeɛd. Ad ruḥeɣ, ad xebbreɣ Ferɛun, ad s-iniɣ, atmaten-iw d wat wexxam n baba yellan di tmurt n Kenɛan wwḍen-d ɣur-i. Nutni d imeksawen, sɛan akraren, ttɣeṭṭen d yizgaren, axaṭer si zik ttṛebbin lmal. Mi ara ken-yesseqsi Ferɛun d acu i d lxedma-nwen, init-as, si temẓi-nneɣ nekni nettṛebbi lmal. D tagi i d lxedma-nneɣ, am nekni, am lejdud-nneɣ. إخوتي وأبويا وصلوا من بلد كنعان، جابوا معهم كل اللي عندهم. سبتهم في بلد جوشن. Beddet. قولوا لي، انتوا شغلكم ايه؟ D acu i d lxedma-nwen? D imeksawen n lmal a sidi, akken llan lejdud-nneɣ zik. Nusa-d ad nezdeɣ di tmurt-agi. شغلهم رعاة غنم زي أجدادنا من قبل. Nusa-d ad nezdeɣ di tmurt n Gucan, axaṭer yeɣli-d laẓ d ameqqran di tmurt n Kenɛan. هم في جوشن. أهلا بأهلك. بلد مصر قدامك. اختار الناحية اللي تعجبك في البلد علشان تعيشوا فيها انت وولادكم. عن إذنك. قد إيه في عمرك يا أبو يوسف؟ Yeqqar-ak, acḥal deg leɛmer-ik? 130 iseggasen. Nekk ttedduɣ si tmurt ɣer tayeḍ. 130 سنة وأنا من بلد لآخر. Ɛaceɣ am uberrani. عاش زي الغريب. Sɛeddaɣ aṭas n lmeḥna di ddunit-iw, ur wwiḍeɣ ara leɛmer n lejdud-iw. اتمحنت كثير في حياتي، ما عشتش قد جدودي. Yusef yexdem akken i s-yumeṛ Ferɛun. Yewwi baba-s d watmaten-is ɣer tmurt n Ramsis. Dinna, yefka-yasen yiwen wemkan n lɛali. Yefka-yasen daɣen ayen ara ččen i wat wexxam n baba-s merra, akken ma llan warrac-nsen. Innerna laẓ di mkul amkan, ama di tmurt n Maṣer, ama di tmurt n Kenɛan, armi ur ufan ara lɣaci ayen ara ččen. S yirden i yezzenz Yusef, ijmeɛ-d idrimen merra yellan di tmurt n Maṣer akked tmurt n Kenɛan. yessekcem-iten ɣer wexxam n Ferɛun. Mi fukken idrimen di tmurt n Maṣer akked tmurt n Kenɛan, usan-d akk Imaṣriyen ɣer Yusef, nnan-as: A Sidi, ur nesɛi ara acu ara nečč, ɛni a ɣ-teǧǧeḍ ad nemmet i laẓ? Imi ur tesɛim ara idrimen, awit-iyi-d lmal-nwen i wakken ad awen-d-fkeɣ irden. S wakka ad tafem ayen ara teččem. Wwin-d lmal-nsen d iɛudiwen-nsen, rnan-d izgaren-nsen akked iɣyal-nsen i Yusef, dɣa yefka-yasen aɣrum. Mi iɛedda useggas, uɣalen-d ɣer Yusef, dɣa nnan-as: A Sidi, teẓriḍ belli fukken-aɣ yidrimen, yerna lmal-nneɣ merra yuɣal d ayla-k. Ur ɣ-d-yeqqim wacemma, anagar lǧessat-nneɣ d wakal-nneɣ. Yeɛni a ɣ-teǧǧeḍ ad nemmet zdat wallen-ik, a Sidi? A ɣ-naɣ nekni s wakal-nneɣ. Di leɛnaya-k, efk-aɣ-d kan ayen ara nečč. Ad nuɣal d aklan n Ferɛun. Efk-aɣ-d ayen ara nezreɛ i wakken ur nettmettat ara si laẓ, yerna ur yettɣar ara wakal-nneɣ. Ihi, a wen-d-iniɣ belli seg wass-agi atan ad tuɣalem d aklan n Ferɛun. Fket-asen zzerriɛa. Meɛna a wen-d-iniɣ, mi ara d-taweḍ tmegra, ilaq-awen ad tefkem amur wis xemsa i wexxam n Ferɛun. Ma d ayen i d-yuggran, jemɛem-t. Kra zerɛem-t, kra ččem-t i wakken ad tidirem. Imi nufa ɣur-k lemzeyya, a Sidi, atan neqbel ad nuɣal d aklan n Ferɛun. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, am wakken i d-nenna, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen, nessaram belli iɛǧeb-awen usaru-agi, imi lecɣal n Sidi Ṛebbi cebḥen, ɛzizit. Ihi, Ɛebdennur, aql-aɣ tura zdat wawal n Sidi Ṛebbi, nwala asaru-agi, neẓra amek i yesselḥay kul lḥaǧa Sidi Ṛebbi, kullec deg ufus-is i tella. Akka. Kullec deg ufus-is. Ula dagi ad nkemmel ɣef uqeddac-is dima Yusef. Yusef. Acu i d-nesla abrid iɛeddan belli ini-as ad iruḥ ad ixebber Ferɛun ɣef tisin n baba-s d watmaten-is. Dagi ihi yenna-d Yusef iruḥ ad ixebber Ferɛun ɣef tisin n baba-s d watmaten-is. Yusef yuwi yid-s xemsa watmaten-is akken ara ten-iqeddem i Ferɛun. Nwala amek i ten-iweṣṣa ayen ara s-inin i Ferɛun ma ad ten-id-isteqsi. Dagi yesɛa lmeɛna, xaṭer iweṣṣa, ihegga seg watmaten-is, xaṭer atmaten-is seg wasmi d-kkren, nutni d tayessawt, ẓran, ur ɣrin ara akken i yeɣra netta Yusef. Yessen amek ileḥḥu, amek i leḥḥun Imaṣriyen, d wamek yettxemmim Ferɛun. Ɣef wakka i sen-yefka lewṣaya amek ilaq ad inin i Ferɛun. D acu i asen-d-yenna Ferɛun? Ferɛun yenna i Yusef, yenna-yas: "Baba-k d watma-k usan-d ɣer ɣur-k", yenna-yas: "Tamurt n Maṣer merra attan gar ifassen-ik." Voilà. Baba-k d watma-k ɣer wemkan yelhan akk di tmurt, awi-ten ar dinna. Ini-as: "Atan d nutni ara yilin d imḍebbren ɣef lmal-iw." Dagi ixebber-asen, ɛawden-as akken i sen-yenna akken: "Nekni, ay adun, deg wasmi d-nekker, nekni aql-aɣ d tayessawt." Iɛǧeb-as lḥal, ma tebɣiḍ, i Ferɛun mi yesla ayagi. Xaṭer, zemreɣ ad d-iniɣ Yusef yefhem, yessen d acu i ttxemmimen. Acu i tenniḍ, Ɛebdennur, ma d-nsel i kra n yimeslayen-agi n tseddarin? Dagi nwala atmaten-agi n Yusef nnan i Ferɛun d acu i tella lxedma-nsen, d imeksawen, Lamma am akken i d-nenna, imeksawen ur ten-walan ara akken ilaq di tmurt n Maṣer, meḥsub walan-ten meḥqurit. Meɛna dagi Ferɛun nwala amek yessaɛli ccan-nsen, yuɣal ifka lmal-is ula d netta gar ifassen-nsen. Akka. Nwala amek ibeddlen leḥwal, ayen akken i ḥesben medden diri-t d lmeḥqur, meɛna ɣur Sidi Ṛebbi d winna i ifazen. Yettarra Sidi Ṛebbi ifaz. Voilà. Imaṣriyen ḥeqqren imeksawen, ḥeqqren tayessawt. Meɛna dagi ula ma sɛan lmal, nwala dagi, ula ma sɛan lmal di Maṣer. Dagi daɣen nwala amek yenna Ferɛun i Yusef, ini-as tamurt attan gar ifassen-ik. Kulci gar ifassen-is i yella. D ṣṣeḥ, yella kulci gar ifassen-is imir-nni Yusef. Dagi ini-as Ferɛun, ini-as awi baba-k d watma-k ɣer wayen yelhan di tmurt. Xtir-asen amkan yelhan, ifazen di tmurt, i wakken ara ruḥen ad ilin ur ten-yettxaṣṣa wacemma. Ataya wamek yefka lamer Ferɛun s timmad-is. Dagi Yusef, akken yella iqeddem xemsa watmaten-is, dagi tura Yusef iqeddem baba-s i Ferɛun. Yeɛqub iburek Ferɛun, d ayen yessewhamen dagi. Mi iqeddem baba-s Yusef, tusma, Yeɛqub ɣer zdat Ferɛun, ini-ak Yeɛqub iburek Ferɛun. Iburek Ferɛun, yettsemma siwa lbaraka i yezmer ad tt-id-yini Yeɛqub, u yerna lbaraka-agi sɣur Sidi Ṛebbi i as-d-tusa. D ṣṣeḥ. Twala. Twala amek. Sidi Ṛebbi ma ad d-ters lbaraka, ad d-ters ɣef kul win ilaqen ad yili zdat-s. Twalaḍ Ferɛun ula d netta, nwala amek Sidi Ṛebbi ibeddel ul-is, yesselḥa ul-is am akken ilaq, s wakka ula d netta tḥuza-t lbaraka n Sidi Ṛebbi. Wala amek i d-yessaḥen ul-is ɣef ugdud-is dagi Sidi Ṛebbi. Nek Ferɛun yenna i Yeɛqub, acḥal tesɛiḍ iseggasen di leɛmer-ik? Yerra-yas, ini-as 130, ini-as lejdud-iw ddren akteṛ-iw. Yeɛni nekk am akken drus, 130, d acu ara d-iniɣ si tama ɣer tama n lejdud-iw? Dagi d lwehma amek i s-yefka asteqsi-agi, acḥal di leɛmer-ik? Yeɛni yeẓra-t iruḥ ifuk akkit neɣ si leɛtab. Dagi ini-as acḥal di leɛmer-ik, i s-yefka asteqsi. Ini-as ihi di leɛmer-iw, ini-as 130, meɛna lejdud-iw llan akteṛ-iw, ɛacen, ddren akteṛ-iw. Ɛacen, ddren akteṛ-iw. Yusef yefka amur yelhan di tmurt i baba-s Yeɛqub, am wakken i as-yenna Ferɛun, yewwi-t ɣer Ramsès. Tusemma ɣer yiwet lǧiha di tmurt iɛeǧben Imaṣriyen, ttmennin akk ad ilin dinna. Lameɛna nwala dagi afus n Sidi Ṛebbi amek i d-iger iman-is i ugdud-is, i uqeddac-is Yeɛqub, imi d-iḥaz ayen yelhan di tmurt n Maṣer. Dagi daɣen ad nwali afus n Sidi Ṛebbi amek i isedday lecɣal-is. Afus n Sidi Ṛebbi anda d-iger, nettwali amek i yella d lḥakem ɣef kullec. Akken yebɣu yexdem bnadem leḥsab-is, Imaṣriyen akken bɣun xedmen leḥsab-nsen, meɛna imi d-iger afus-is Sidi Ṛebbi, d lqum-is i yezwar ɣer kul lxir. D wagi tura, ttebcira ɣef akka i tella. Bac lɣaci ad d-asen merra akken ad ilin si lqum n Sidi Ṛebbi. Nekkni nesɛa ttawil ass-agi s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, d netta i d tawwurt n lxir i gan nekcem akken ad nettekki di lqum-agi n Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Voilà. Dagi yenna-d Yusef ibedd ɣer baba-s. Ibedd ɣer baba-s d watma-s akken ilaq. Ini-k ččan, swan, kullec s tawant. Ur ten-ixuṣṣ wacemma. Yerna ur ilaq ara ad nettu a Ɛebdennur imeslayen-agi, belli aql-aɣ dima di lweqt-nni n laẓ. Igduden, imdanen, ccedhan ad ččen ad ṛwun. Dagi atan Yusef, baba-s d watmaten-is d twaculin-nsen, atnad ččan kullec s tawant. Ayen i bɣan yers-d ɣer lmayda ad ččen. Dagi daɣen ad nwali afus n Sidi Ṛebbi amek iselḥay tiɣewsiwin, yal taɣewsiwt deg ufus-is i tella. Dagi nwala amek iburek agdud-is, amek iburek Yeɛqub, aqeddac-is, d twacult-is, atan ifka-yasen-d ad ččen kullec s tawant, ulamma di lawan-nni n laẓ ameqqran. Laẓ ameqqran. Ini-ak laẓ yerna taẓayt-is ama di Kenɛan, ama di Maṣer. Ini-ak Yusef ijmeɛ-d idrimen merra n Kenɛan d yidrimen yellan di Maṣer. D acu i d lmeɛna, d acu i nezmer ad nefhem di temsalt-agi n Ɛebdennur? Ini-ak ijmeɛ-d akk idrimen, ama idrimen n Kenɛan, ama d idrimen n Maṣer. Ama d idrimen n Maṣer, yettsemma ttasen-d ad aǧwen lqut, ayen bɣun aǧwen, ayen bɣun sɛan deg idrimen, imi laẓ yeqwa, yeɣleb idrimen-nsen. Uɣalen armi kulci yekfa, idrimen-nsen akk ijmeɛ-ten-id Yusef. Xaṭer ur sen-d-yeqqim ara s wacu ara kemmlen daɣen, ma d laẓ mazal-it. Laẓ mazal-it, nutni ilaq-asen ad ččen. Ilaq-asen ad ččen, dagi nwala adrim akken yebɣu yesɛa bnadem, mačči d adrim-nni ara t-iselken. Ur t-yettsellik ara. Laẓ mazal ileḥḥu. Mazal ileḥḥu, yettnerni ar zdat. Idrimen-nsen fuken. Dagi yenna-yak Imaṣriyen usan-d ɣer Yusef. Dagi tura d Imaṣriyen i d-nnan, usan-d ɣer Yusef s imeṭṭawen. Nnan-as, idrimen ur nesɛi. Voilà. Ur nesɛi ara. Nnan-as, laẓ atan yettnerni mazal. Nnan-as, ur ɣ-ttaǧǧa ara ad nemmet akka zdat wallen-ik si laẓ. Dagi, usan-d ar ɣur-s, tusemma, nnan-as, atan ur d-qqimen ara yidrimen. D acu, nnan-as, ad tɛemmeḍ akkagi, ad nemmet zdat wallen-ik. Bɣan usan-d ttqelliben d acu n ttawil ara sen-d-yini tura. Ih, ttrajun seg-s d acu, nnan-as, ad ɣ-tɛemmeḍ akkagi, ad nemmet. Dagi Yusef yerna yenna-yasen, ad wen-d-fkeɣ irden s lmal-nwen. Voilà, awit d acu tesɛam. S lehwayec-nwen, s lmal, lehwayec-nwen, awit-ten-id, nekki ad wen-d-fkeɣ irden ara teččem. D ayen i xedmen. Ruḥen-d, ur sɛin ara idrimen i s ara ǧwen, ttawin-d lmal i sɛan, izamaren, ulli, lhicat, iserdyan, iɣyal, tiɣyal, ayen i sɛan, ayen i sɛan, wwin-t-id akkagi, i wakken ara sen-d-yefk irden ara ččen. Yenna-yas daɣen akken i yekfa useggas-nni, idrimen fukken, lmal d lehwayec ulac, ma d laẓ mazal taẓayt-is. I dagi nwala daɣen, bnadem ur zmiren ad selken la idrimen-is, wala ssɛaya-ines, wala lmal-is, ayen yesɛa akk ur t-yettsellik ara. Ayen sɛan akk ifuk, laẓ mazal-it, mazal-it ileḥḥu. Kullec yettfaka, d ṣṣeḥ. Mazal-it, laẓ mazal-it ileḥḥu. Mazal ileḥḥu ɣer zdat. Ur ifuk ara. Ini-ak tura ttmuddun timura-nsen i wakken ara sɛun d acu ara ččen. Voilà. Xaṭer imi fuk lmal, idrimen fukken, lmal-nsen ifuk, qqimen-asen-d mkul wa d acu, mazal sɛan tamurt, sɛan tamurt akkagi. I tura, s tmura-nni, ttaken, stenyayen akkagi, ad fken tamurt, wakken ad asen-d-yefk d acu ara ččen. Yusef yenna i ugdud, atan uɣeɣ-ken ass-agi. D nutni s timmad-nsen. Mi kfan tmurt, kfan idrimen, kfan lehwayec, nutni, uɣeɣ-ken ass-agi s kunwi, s yigran-nwen. Tuɣalem d aklan n Ferɛun. Voilà, s wayen akk tesɛam. S wayen akk sɛan, ur d nutni, mačči d, tusemma ur inadi tilli, d ayla n Ferɛun. D ayla n Ferɛun, ih. D ayla n Ferɛun. Ini-as, ad wen-d-fkeɣ tura zzerriɛa ara tzerɛem, ad tesmuddum tis xemsa i Ferɛun. Aywa. Acu ad d-nini di temsalt-agi? Attan tura, yeɛni, d tebcira ɣer win itteddu. Asmi sɛan idrimen, sɛan lerẓaq, sɛan kullec, sɛan lmal, acemma ur yezmir ad ten-isellek. Kulci yenza, laẓ mazal-it yeqqim-d. Meɛna asmi i fkan kullec, asmi uɣalen fkan ula d iman-nsen. Akka. Acemma ur asen-d-yeqqim ula d iman-nsen. Dinna ay rebḥen kullec. Yuɣal tamurt-nni tuɣal-asen-d, yernu ad asen-d-yefk zerriɛa, ad zerɛen, meɛna ad fken tis xemsa, ad fken, akken ad nini, ad fken leɛcur. Tura ad afen d acu ara ččen. Yettsemma tura ar wul lqut. Meɛna asmi kesben kulci d ayla-nsen, mmuten di laẓ. Ṣṣeḥ. Nekni d acu i ɣ-d-iqqar Sidna Ɛisa? Iqqar, fket-iyi-d akk ayen tesɛam, iman-nwen, tamurt-nwen, dderya-nwen, ayen tesɛam akk, ula d kunwi, ad tuɣalem d, ma nuɣal d aklan-ines. Yettsemma ma nuɣal d aklan-ines, yettsemma, nettsemma d ayla-s. Imir-nni ara neṛwu kullec. Dagi d acu i d as-rran a Ɛebd Nur? Nni rran-as Yusef, s teɣzi n leɛmer-ik atan, terriḍ-aɣ-d ifadden d usirem, akken ara nidir, nufa lemzeyya ɣur Ssid-nneɣ, atan nuɣal d aklan n Ferɛun. Meɛna tura dagi nnan-as aql-aɣ nuɣal d aklan n Ferɛun, yettsemma nuɣal d iqeddacen n Ferɛun. D iqeddacen. Axaṭer lukan mačči d aklan i Ferɛun i krez dinna, meɛna d aklan d iqeddacen iwumi yefka tamurt, akal, zzerriɛa, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Iwumi yefka lxir ad yili tura gar ifassen-nsen, axaṭer fkan kullec i netta. Akka i yettraǧu deg-neɣ Sidi Ṛebbi, wakken ad s-nefk ayen akk, ayen akk akken yella, ulawen-nneɣ, tudert-nneɣ, ayen akk i nesɛa, ad yili d ayla-s. Nekni, yeɛni, tin n ṣṣeḥ, ayen akk nesɛa, ansi i ɣ-d-yekka, mačči d Ṛebbi i ɣ-t-id-yettaken. D Ṛebbi i ɣ-t-id-yettaken. Kullec yettekka-d sɣur Sidi Ṛebbi. Acu i nezmer ad s-nefk? Ɛni awal n Sidi Ṛebbi ur d-yenni ara, yenna-d ddheb d lfeṭṭa d ayla n Sidi Ṛebbi. D ayla-s. Acu ara s-yefk wemdan? Ṛebbi ur yettnadi ara, lameɛna iḥemmel imi ad d-iẓer amdan, ayen yesɛa kan, ayen ɛziz akken fell-as, ad s-yini a Sidi Ṛebbi, atan, atan, d asfel, ad k-qeddmeɣ ayagi, d ayla-k. Iḥemmel imi ad d-iwali lɛeqliya n umdan akkagi, ur nelli d win yettkezzizen akkagi, awi-d kan i nekki, lameɛna d win yetteldin afus-is, ad s-yini axxam, a Sidi Ṛebbi, atan. ayen i d-tefkiḍ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, imi ayagi merra d ayla-k, d kečč i yi-d-ifkan. Aql-in, akken ihedder-d wis xemsa. Xemsa-agi ad ttmuddun lḥeqq i s-ilaqen i Sidi Ṛebbi. Wala lḥeqq i s-ilaqen i Sidi Ṛebbi. Akkagi, ad ixeddem yiwen, yesɛa lijira, yesɛa lexlaṣ, akka ad yaweḍ ccher, ad yefk deg lexlaṣ-nni-ines ayen ilaqen i lecɣal n Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara nettu-agi. D ayen yesɛan lqima tameqqrant. I ak-d-iniɣ tanemmirt a Ɛebdennur, ad nuɣal di tedwilt i d-iteddun i wakken ad as-nkemmel i wayen aṭas i mazal ad d-yini yiwen. Tura iqqim-aɣ-d kan i wakken ad as-nini i watmaten, ma yella kra n usteqsi i tesɛam, ahat yella kra ur d-tefhimem ara, neɣ ma yella kra ahat i teɣram dagi ur d-tefhimem ara akken ilaq, tzemrem ad aɣ-d-tarum tibratin, neɣ tilifun, neɣ limal, akka ceggɛem-aɣ-d amal, nekkni ad wen-d-nerr s lferḥ ameqqran. Ihi tura ay atmaten, iqqim-aɣ-d kan akk, wakken ad wen-d-nini tanemmirt i d-yettmuqulen tidwilin-agi, lbaraka n leɛnaya n Sidna Ɛisa ad ilin fell-awen ɣef twaculin-nwen. Amin. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi.